No nii, siin on ka sipelga pesa metsa ääres. Kuklased jooksavad siin ringi. Aga äge. Pesa. Ja. Ja. Aga ta vaika. Nii kui me edasi tagasi autoga. Praegu oleme järve äärde vaatama siin. Ja nagu olemegi järve ääres. Vaatame järve ääres ka natukene korraks. Sinu vitte võtan. Uigma küll ei lähe, aga vaatame niisama. Nii, me oleme järvi ääres. Järvekene. Siin on paadid ka, paadiga sõitu ühe, aga vaatame niisama. Oho. Siin on tõlselt, see on see, mingisugune paadioile. Siit jääb uigma minna, kes soeb. Kuidas vesi on? Mega soe või? Noh, täitsa tavaline vesi. Ma pärast sellega minna. Mootori pärast, jah? Hakkas vihma sadama, sõidame vihmas nüüd edasi Helsingi poole. Mulle karte mul, ma olen siin tund neid. Filmi kerida. Oleme nüüd siin rivis istume, just ei välku kuskile sinna poole. Check-ini putkad on siin. Ja siin on see laevakene meil. Siia vist lähme ja. Seal tuleb ikka veel rahvas maha. Ikka veel kõnnitakse maha ja väike. Et istume teises reas praegu istume. Esimene rida ei töötage. Ja seal on meri. Väiksed paadikesed panevad seal ringi huia. Ai, kus me oleme veel vist Soomes. Ma mõtlesin, mis saanekes enda seal paistavad. Me oleme Soomesel. Väga kaugel. Aga me ootame sinna. Laevakas ära. Jätta hüvas. Soome lahega. Guten Nacht. Ja, minul nädala pärast jälle. Mina ei jäta midagi hüvasta. Mina ei jäta hüvasta midagi. Mõne hüvasti. Meie ei tule nii pea enam. Tegelikult Soome lahega oled ujuudel osa. Aga kes sul keerab? Autostaile jõu. Viir on aega. Oo,
oi ligadi logadi praamine. Ei pole mingi aega. 2-2. See on ikka päris hull. Siin, see kui kukub ära. Torm ka veel tuleb, see on tõttekis. Vast ei ole. Autod lümmis. Mina pean kohe parve juurde ära. Puis on joo. Palju tegemisid tõsi? Jaa. Kus see kaks? Siit hakkavad asjad püsti. Lähme Põhiliselt tagasi. Oledki põhiliselt sellega sõnnud? Kui on tulnud tagasi. Ja see... Ja liigume. Sirja. Ja liftoff. Läheb liigub ära. Küljega läheb. Helsing on seal. Nüüd sõidame. Seal panevad väiksed laevad. Minu jetid. Muravad. Tavad laeva ära okupeerida või? Okupeerivad laeva ära, vaata. Näe, tulevadki. Okupeerivad laeva ära, näe. Piraadid. Jah, täpselt piraadid. Neli väikest piraadilaeva, näe. Mööda panavad, jah. Ei pole küll, ei pole käi. Selle 2 tundi aega Tallinnas kohal. Kuidas siis meil on? Peal siin kinni, see on kark. Ja sa tahtsid veel surströmmingut. Nalja mees. Jah, ise tahtsid surströmmingut. Palju mida ma tahan, sa ei tea mida ma teen tema ka. Normaalne või? Süüdid ka välja või? Kes süüdis välja? Sa süüdid välja ka või?
Ma ei süüta. Mida on talutavad? Ha? Mida on talutavad? Jah, kübal. Kui tõesti on midagi nüüd? Väga hästi, joo. Koh. No nii. Õine, meri siis. Kaunis taivas. Paremale poole. Jah, hakkame keelma. Kolin käib, ilge kolin. Ma võidab, kas sõitsime kuskil otsa juba või? Siin kuskil alla mootorid. Tallinna. Natuke laeva keerab ennast teeb. Või siis jõuame Tallinna. Jaa. Noh, olemegi tegelikult Tallinnas juba, aga lihtsalt ei ole jõudnud veel, et seal ka tulke paistab. Ja seal ei ole veel, oi issand, ikka laputab. Koll, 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 koll ikka. See oli kiirendas seda gravitatsiooni. Mis asi? See, mis on torgis nadalaskas. Ikka jah. See ei olnud loomulik gravitatsioon. See ei olnud. Siis see oli ikka jah. Ma siin kiiremini alla. Tuo oli ikka rõnk jah. Pole tunnud paigale. Aga noh... No nii, oleme nüüd sihtpunktis Eestis siis, lõhkpunktis, et nii-öelda kodus tagasi siis, et sihuke tore seiklus siis oli vahelduseks, et jah, mulle teitsa meeldis, et teate küll, et subscribeid ja likeid ja kommentarid ja shareid ja väga tore oli, et käsime siis seal järve peal, kus aerupuru tõmbas aerutaja meil. Seltskonnast üks inimene aerutas meil siis. Tema tõmbas siis selle puru aeru, aga see oligi meda ja ütleski, et nüüd on sodastad vanad. Et
mitte sada aastat, vanad seisnud. Sauna oli tore ja kõik oli väga tore. Et aitäh sulle tuttav. Igastajas, aga ta vaika. Sõike suur reis vahelduseks. Minu esimene kord Soomes üldse. Või on kõige kaugem reis elus üldse. Ja ta ei ole koht, kus ma olen veel elus käinud, on Läti Riia. Ja sa ainult korra sisse astunud ja jääd aega kohe mingi tund aega. Tund kaks Riias ja siis nägemist on ja kaks korda on niimoodi olnud. Ja. Ja kui teile see meeldis, pange subscribe on ja kindlasti subscribe'iga. Et teeme see 1000 täis ära, jagage kindlasti minu kanalit. Tehke on ja. Ja võibolla tulevikus, võibolla kindlasti tulevikus, läheme kuskile riiki veel. Aga jäte küll seniks. Subscribe'id, like'id, share'id, kommentaarid. Ja näeme juba järgmises.